Noswaith dda bawb, a chroeso i'r gwasanaeth. Welcome everyone. Bydd y gwasanaeth yn Gymraeg, ond cyfieithu ar gael. The service will be in Welsh, but everything will be, in will be translated. Does everyone who needs a headset have one? Right. We'll start with a word of prayer. Cydweddiwn. Ein tad, diolch am y cyfle i ddod i dy dŷ di i dy addoli di. I ni'n gofyn am ras i dy addoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Ry'n ni'n gweddio am dy bresenoldeb di yma heno. Diolch am anfon yr Arglwydd Iesu Grist i'r ddaear hon i farw ar y groes yn ein lle ni bechaduriaid gwael. Ry'n ni'n gweddio o Dad y byddet ti ar waith yn ein plith, y byddet ti yn galw pechaduriaid ar dy ôl. Diolch bod maddeuant i gael a i ni'n diolch dy fod ti yn cynnig bywyd tragwyddol. Aros gyda ni, maddau pob pechod y bai a welid di ynom, oherwydd i ni'n gofyn y cyfan yn rhad yn enw a haeddiant Iesu Grist. Amen. Amen. Fe ddechreuwn ni trwy ganu ymhlith holl ryfeddodau'r nef. Ymhlith holl ryfeddodau'r nef, hwn yw y mwyaf un, gweld yr anfeidrol ddwyfol fod yn gwisgo natur dyn. Ni chaiff o daisiau fyth tra fo un seren yn y nef, a'r neb o'r rhai a roddoi pwys ar ei gyfiawnder ef. Doed y trueiniaid yma ynghyd, fenteioedd heb ddim rhy, cânt eu diwallu oll yn llawn o ras y nefoedd fri. Fe ylch ein baiau ffwrdd a'i wad, fe'n cana oll yn wyn, fe'n dwg o'r anial maith i mas i ganu ar Seion fryn. Darlleniad o Efengyl Mathew, y bennod gyntaf, adnod 19. Genedigaeth Iesu Grist. Fel hyn y bu genedigaeth Iesu Grist. Pan oedd Mair ei fam wedi ei dyweddïo i Joseph, cyn iddynt ddod at ei gilydd, fe gafwyd ei bod hi'n feichiog o'r Ysbryd Glân. A chan ei fod yn ddyn cyfiawn, ond heb ddymuno ei chywilyddion gyhoeddus, penderfynodd Joseph, ei gŵr, ei gollwng ymaith yn ddirgel. Ond wedi iddo gynllunio felly, dyma angel yr Arglwydd yn ymddangos iddo mewn breuddwyd a dweud, Joseph, fab Dafydd, paid ag ofni cymryd Mair yn wraig i ti, oherwydd y mae'r hyn a genhedlwyd ynddi yn deillio o'r Ysbryd Glân. Bydd yn esgor ar fab a gelwi ef Iesu, a mae ef a waredai bobl oddi wrth eu pechodau. A digwyddodd hyn oll fel y cyflawnid y gair a lefarwyd gan yr Arglwydd trwy'r proffwyd, Wele, bydd ewyryf yn beichiogi ac yn esgor ar fab, a gelwir ef Emmanuel. Hynny yw, o'i gyfieithu, y mae Duw gyda ni. A phan ddeffrôdd Joseph o'i gwsg, gwnaeth fel yr oedd angel yr Arglwydd wedi gorchymyn, a chymryd Mair yn wraig iddo. Ond ni chafodd gyfathrach â hi hyd nes iddi esgor ar fab, a galwodd ef Iesu. Rhwng at yr ail emyn. Roedd yn y wlad honno fugeiliaid yn gwylio eu praidd rhag eu llapio'r un lle. Daeth angel yr Arglwydd mewn didwyll bob dedwydd i draethu iddynt newydd o'r nef. Gan hyddysg gyhoeddi fod Crist wedi eni, mawr ydyw daioni Duw Iôr. Bugeiliaid pan aethom i Fethlem dre dirion, hwy gawsom un cyfion mewn côr. Mab Duw tragwyddoldeb yn gorwedd mewn preseb, trin undeb mewn purdeb heb ball. Hyd ganwn ogoniant yn felys ei foliant, fe'n tynnodd o feddiant y ball. Nac ofnwch, blant Seion, fe welir duwiolion, a'i gynnau'n dragwynion i gyd. Yn lân wedi canu, yn waethaf waed Iesu, er mai fi yw beiddyn y byd. Yn rhyddion o'u cystudd, yn canmol eu harglwydd, yn cario hardd balfod bob un. Mewn teyrnas uwch daear, fel haul yn drahawddgar, heb garchar na galar yn gwyn. A'r bachgen bach Iesu fydd testun y canu, fu'n gweiddi i'n prynu ar y pren. Yn ffyddlon gantorion o nifer plant Seion, bob ninnau i'n moddion. Amen. Amen. Moliant o'r mwyaf i Dduw y Goruchaf, am roi fab anwylaf yn blentyn i Fair, i gymryd ei natur, a'n dyled, a'n dolur, i'n gwared o'n gwewyr aniwair. Yn ddyn, fe ddioddefwys, yn Dduw, fe orchfygwys, yn geidwad, fe gadwys ein henaid rhag llid. Fe dalodd ein dyled, adferodd ein colled, ni chawn ni mwy glywed o'n gofid. Fe'n gwnaeth ni, blant dynion, yn ferched, yn feibion i'w dad, yn tefyddion, o'r deyrnas sydd fry, i fyw yn ei feddiant, mewn nefol ogoniant, er mawr glod a moliant i'r Iesu. Gwahoddwch y tlodion, a'r clwyfus, a'r cleifion, a'r gweiniaid, a'r gweddwon, a chroeso i'ch gwledd. O barch i'r Meseias, a'n dwg ni i'w deyrnas, i gadw gŵyl addas heb ddiwedd. Rydyn ni'n mynd i ganu Triawd gyda'n gilydd. Ac i ni'n mynd i ganu yng nghanol gwlad Judea dlos. Os mae'n mynd yn dda, wel da iawn, os dwi ddim, ni ddim wedi bod yn ymarfer yn Dyma'r geiriau i chi. Yng nghanol gwlad Judea dlos, yr oedd bugeiliaid glân yn aros yn y maes liw nos i wylio'r defaid mân. Proffwydol gerddi Seion gu, gyd ganent ar y llawr, i ysgafnhau y gyfnos ddu gan ddisgwyl toriad gwawr. Ar amnaid o'r uchelder fri, dynesau angel gwyn, a safai nghanol golau gylch o flaen ei llygaid syn. Dywedai, Dwy newyddion da yr wyf i ddynol ryw, fe anwyd i chwi geidwad rhad, sef Crist, yr Arglwydd Dduw. Ac ebrwydd, unai nefol lu mewn hyfryd gytgan bêr, nes seiniau moliant ar bob tu o'r ddaear hyd y sêr. Gogoniant yn y nefoedd fri, i Dduw'r goruchaf un, tangnefedd ar y ddaear ddu, ewyllys da i ddyn. Rhoed newydd dant yn nhelyn nef, pan anwyd Iesu Grist, a thelyn aur o lawen dôn yn llaw pechadur trist. Telynau'r nef sy'n canu nawr, ewyllys da i ddyd, i ddyn, chwaraeed holl delynau'r llawr, ogoniant Duw'n gytûn. Yng nghanol gwlad Judea dlos, yr oedd bugeiliaid glân yn aros yn y maes liw nos i wylio'r defaid mân. Proffwydol gerddi Seion gu, gyd ganent ar y llawr, i ysgafnhau y gyfnos ddu, gan ddisgwyl toriad gwawr. I ysgafnhau y gyfnos ddu, gan ddisgwyl toriad gwawr. Ar amnaid o'r uchelder fri, dynesau angel gwyn, a safai nghanol golau gylch o flaen ei llygaid syn. Dywedai dwy newyddion da, yr wyf i ddynol ryw. Fe anwyd i chwi geidwad rad, sef Crist yr Arglwydd Dduw. Fe anwyd i chwi geidwad rad, sef Crist yr Arglwydd Dduw. Ac ebrwydd unau nefoli, mewn hyfryd gytgan bêr, nes seiniau moliant ar bob tu, o'r ddaear hyd y sêr. Gogoniant yn y nefoedd fri, i Dduw'r goruchaf un. Tangnefedd ar y ddaear ddu, ewyllys da i ddyn. Tangnefedd ar y ddaear ddu, ewyllys da i ddyn. Roedd newydd dant yn nhelyn nef, pan anwyd Iesu Grist, a thelyn aur o lawen dôn yn llaw pechadur trist. Telynau'r nef sy'n canu nawr, ffenest i ddyn. Chwaraeed holl delynau llawr, o goniant yw'n gytun. Chwaraeed holl delynau llawr, o goniant yw'n gytun. Carol nesaf yw Tua Bethlehem Dref. Tua Bethlehem Dref, awn yn fintai gref, ac addolwn ef. Gyda clwythau un o'n ninnau ar y llwybrau at y cryd. Tua preseb awn, gyda chalon lawn, a phenlinio o naw. I fachgen i Mair, y tragwyddol ail, yn y gwech a'r gwael, dy gwn roddion. Serch y galon, aia yn region, thys y mir, tua Bethlehem dref, awn yn fintai bref, ac addolwn ef. Nesaf yw rhif 5, Duw am ddangosodd yn y cnawd. Duw am ddangos yn y cnawd, fe gafwyd brawd a brynwr, i cholli neb er gwaeled fôr a gredo i'r gwareidwyr. Yr aberth fawr fu ar y groes, a'r iawn a roes yr Iesu, yw funig obaith am mhob man, Duw fenaid gwan i fyny. chweched yn y rhaglen. Henffaith i ti faban sanctaidd. Enfych i ti faban sanctaidd, plygu'n bwylaeth i ti wnawn, gan gydnabod y difrafol werth y ddwyfol ras a thrawn. O amuned daearoliol i dy ffyddlon bachu byth. Gada lluoedd nef y nefoedd yn dy lysoedd Ioan di-lith. Enfych i ti faban serche, da yn einiog ein Duw ni. Rhaid i ganu i, i ti'n uchel ac ein Duw dy arddel di. Ein gwaredwr a'n iachawdwr wyt, a'n tuddiwr gyda'th dad. Ac am hynny, taenwen faenedd i di glodedd drwy ein gwlad. Wele serchen deg ac wele seren deg ac arwain, doethion dwyrain at y draed. Aur a thus a myrdd o rygles, roddion costes i di gwagaid. Tywysogion a'r ymgrymant ac addolant di o Dduw, ac y selio popeth ddaiant, gwelant dy goniant gwiw. Bendigedig yn dragywydd, i ti, i, i yw'r cywydd a'n Duw llad, i ti ifaith yr ymgrymwn at y roddion pob mawrhad. Ti a wnaethos drafyddodau, eang barthu'r nef uwch ben, ac ni ganwn i di ogoniant, clod a moliant, byth. Amen. Amen. Excuse any miss. Thank you. Diolch. Heddiw Alaw nesa yn cael ei ganu'n aml mewn oedfa plygain, a felly, ond dim ar y tôn i nhw ganu heno. Ond hoffwn i'n cael, rwy'n cael go nhw hefyd ar, ar y tôn y plygain. Mae'n tôn hyfryd. Deffrown, deffrown, a rown fawr rhad. Cyn toriad dydd, i ddwyfol air yn nefol wlad, croesawiad sydd, fe ganodd sêr er bore'r byd, sef holl angylion Duw ynghyd, fe ganodd y proffwydi i gyd, heb fod yn gau. A pham na chanwn ninnau'n un, am gael Jehofa mawr a'i hun, mewn dull fel dyn ac ar ein llun, un gwir wellhau. O ryfedd rad y cariad cu, a ddarfu ddwyn un plith a meddyg, Iesu mad, Samaria mwyn. Gadawodd orsedd nefol wlad, a'i wellus oedd er ein lleshad, i lawr y daith o lys a'i dad, un hisel dir. O natur lesg cymerodd ran, bu iddo ymostwng ym mhob man, mewn baedyn wael, mewn byd yn wan, bu'n bod yn wir. Ond er ei waelder ar y llawr, mae'n fawr a'i fodd, mae pob trysorau tan ei sêl goruchel rodd. Mae'n holl gyfoethog emog un, yn gadarn dŵr i gadw dyn. Mae pob cyfiawnder, cyflawnder ynddo hun, i adda a'i had. Mae'n fywyd meirw i ail fyw. Mae'n feddyg llon i'r fron sy'n friw. Gwisg iawn i'r noeth. A chyfan yw a chyfiawnhad. Deffro, deffro, ar ofal had. Yn y dyddiau hynny, aeth gorchymyn allan oddi wrth Cesar Augustus i gofrestru'r holl ymerodraeth. Digwyddodd y cofrestru cyntaf hwn pan oedd Cyrenius yn llywodraethu ar Syria. Aeth pawb felly i'w gofrestru, pob un i'w dref ei hun. Oherwydd ei fod yn perthyn i dŷ a theulu Dafydd, aeth Joseph i fyny o dref Nazareth yng Nghalilea i Jwdea, i dref Dafydd a elwir Bethlehem, i ymgofrestru ynghyd â Mair ei ddyweddi ac yr oedd hi'n feichiog. Pan oeddent yno, cyflawnwyd yr amser iddi esgor, ac esgorodd ar ei mab cyntaf-anedig, a rwymodd ef mewn dillad baban a'i osod mewn preseb, am nad oedd lle iddynt yn y gwesty. Yr wythfed Salm. Wel dyma'r ceidwad mawr a ddaeth i lawr o'r nef, i achub gwaned trwch y llawr, gogoniant iddo ef. Bu farw yn ein lle, ni bechaduriaid gwael. Mae pob cyflawnder ynddo fe sydd arnom eisiau gael. A'i nabod ef yn iawn yw'r bywyd llawn o hedd, a gweld ei iachawdwriaeth lawr sydd yn dragwyddol wledd. Cael teimlo gwaed y groes yn dofi'r loes a'r cur, a wnaeth i filoedd o bob oes gyd-sainio'r anthem hir. Wel, ar ran yr eglwys yma yn y Tabernacl, hoffwn ni ddiolch i chi gyd am ddod a chefnogi ein gwasanaeth heno. Hoffwn ni hefyd ddiolch i bawb sydd wedi cymryd rhan yn y cwrdd heno. Ac un coeddad arall, fe fydd lluniaeth ysgafn ar y diwedd, felly peidiwch diflannu a ar y diwedd aroswch i siarad ac i fwyta ychydig. Wel, mae'n dymor y cwiziau. Tybed os ych chi'n hoffi cwiz. Mae rhan fwyaf yn hoffi cwiz, yn enwedig os oes dim rhaid i chi ateb. Mae gen i cwiz i chi heno. 7 rhyfeddod y byd. 7 wonders of the world. Peidiwch â poeni, does dim rhaid i chi ateb. 7 rhyfeddod y byd. Nawr, bydd rai ohonoch chi yn gofyn pa rai. Yr hen neu'r modern. Wel, da iawn chi, pwynt i chi yn barod. Hen i ddechrau. Syml. Tybed os yw rhywun yn gallu enwi un o'r hen 7 rhyfeddodau y byd. Pyramid. Ie, yeah, Mr Fredwell. Gerddi Babylon. Na chi, ie, yeah, da iawn. Gerddi Crog. Yeah. Babylon. Na fe, Hanging Gardens of Babylon. Meddwl, dyna'r un sy'n dod i feddwl pawb yn gyntaf, yndyfe. Modern neu newydd. Pa un sydd yn yr India? Taj Mahal, da iawn. Taj Mahal, da iawn. Pa un sydd agosaf at Gymru? Colosseum yn yr Eidal, siŵr o fod. Nawn ni ddim cynnwys Aberdulais Falls. Reit, cwiz drosto. Rhyfeddodau. Wonders yn Saesneg. Roedd ein hemyn gyntaf ni yn sôn am rhyfeddodau. Nid rhyfeddodau ar y ddaear, ond rhyfeddodau yn y nef. Nid yn yr awyr, nid yn y ffurfafen, nid yn y gofod, ond yn y nefoedd. Y lle yna, lle mae Duw. Mae yna siwr le, mae e mor real ag yw China, neu'r India, neu Abergarwet. A mae yna rhyfeddodau yna. Wel, byddwn ni'n disgwyl bod yna rhyfeddodau yna. Wrth gwrs, mae Duw yna i ddechrau. Wel, mae Duw yn rhyfeddod yn Duw e. Mae'r angylion yna. Mae'r rheini'n rhyfeddodau. Y seraffiaid a'r cerubiaid. Mae'r saint yno. Rai ni'n cofio, ond sydd wedi mynd erbyn hyn. Pobl oedd yn ddrwg fel ninne ar y ddaear, ond maen nhw yn ei gofod erbyn hyn. Maen nhw'n rhyfeddodau yn y nefoedd. Ond medd ein hemyn cyntaf ni, ymhlith holl ryfeddodau'r nef, mae yna un. Mae yna un yn sefyll mas. Mae yna un rhyfeddod gallwn ni ei alw y mwyaf un. Meddyliwch am hynny. Ymhlith holl ryfeddodau'r nef, hwn yw y mwyaf un. Wel beth? Wel mae'r emyn yn mynd ymlaen. Gweld yr anfeidrol ddwyfol fod yn gwisgo natur dyn. Mae'r anfeidrol ddwyfol fod yno. Rhywun sydd wir yn Dduw, mab Duw, ac mae e'n gwisgo natur dyn. Hynny yw, mae e'n ddyn. Mae e'n nawr. Yn y nefoedd. Mae e'n Dduw. eto mae e'n ddyn. Mae hynny'n rhyfeddod. Mae hyn yn rhyfeddod mawr, medd yr emynydd. Dyma mwyaf ohonyn nhw i gyd. Mae Duw wedi dod yn ddyn. Mae wedi cymryd ato natur dyn. A hynny nid dros dro, ond am byth. Y cwestiwn yw pam? Pam yr aberth yna? Pam ymostwng? Pam newid? Pam dod yn ddyn? Wel, oherwydd ei gariad at ddynion. Oherwydd ei awydd i achub pobl. Chi'n gweld? Os yw wal fawr China a'r Taj Mahal yn rhyfeddodau, dych chi a fi ddim. Yr un i yn, mewn un ystyr, yn rhyfeddodau, achos dyn ni gyd wedi cael ein creu ar lun a delw Duw. Ond mewn ystyr arall, dydyn ni ddim, rydyn ni'n fethiannau. Rydyn ni yn ar goll. Dyna beth mae'r Beibl yn dweud. I ni ar goll. Ond daeth Iesu Grist i'r byd. Cael ei wneud yn ddyn. Er mwyn byw fel dyn. A byw dros ddyn. A marw fel dyn. A marw dros ddyn. Fel ein bod ni yn gallu cael ein hachub. Fel ein bod ni'n gallu bod gyda saint. Rhyw ddydd. Fel ein bod ni'n gallu bod ein hunain yn rhyfeddol rhyw ddydd. Rhyw ddydd. Beth sydd rhaid i ni wneud? Wel, roedd yr emyn yn dweud mor dda. Ni chaiff fod eisiau byth tra fo un seren yn y nef a'r neb o'r rhai a roddo'i pwys ar ei gyfiawnder ef. Rhowch eich pwys, nid ar eich cyfiawnder eich hun, nid ar beth i chi wneud, nid ar eich gallu chi, ond ar beth nath e. Doed y trueiniaid yma ynghyd, fynteioedd heb ddim rhy, cânt eu diwallu oll yn llawn, o ras y nefoedd fri. Dowch ato fe, fel i chi. Mae'n derbyn trueiniaid, ac yn gallu diwallu nhw. Ac wedyn yn drydydd, fe ylch ein beiau, golchi, fe ylch ein beiau i ffwrdd a'i waith, fe'n cana oll yn wyn, fe'n dwg o'r anial maith i mas, i ganu ar Seion fryn. Gofynnwch iddo fe, gofynnwch iddo fe, eich golchi. Bydd yn gwneud hynny. Ac os ac rhyw ddydd, os newch chi hynny, bydd yn eich cymryd chi i ganu. Nid yn Resolfen, ond ar Seion fryn. Ie. Fe ganwn ni'r garol olaf. O deued pob Cristion i Fethlem yr awron, i weled mor dirion yw'n Duw. O ddyfnder y feddod, fe drefnodd y Duwdod, dragwyddo gyfamod i fyw. Daeth brenin yr hollfyd i oedfaon hadfyd, er symud yn penyd am pwn. Heb le yn y llety, heb aelwyd, heb wely, na dolyg fel hynny gadd hwn. Rho glod i'r mab bychan, ar luniau Mair Rhiwlan, daeth Duwdod mewn baban i'r byd. Ei ras o derbynion, ei haeddiant cyhoeddwn, a throsto ef gweithiwn i gyd. Tywysog tangnefedd na'n daear o'r diwedd yn aelwyd gyfanedd i fyw. Ni fegir cenfigen, na chynnwrf na chynnen, dan goron bydd diben ein Duw. Yn frodyr i'n gilydd, drigolion y gwledydd, cawn rodio yn hafddydd y nef. Ein disgwyl yn Salem, i ganu yr anthem, ddechreuwyd ym Methlehem a'i ef. Rhow'n glod i'r mab bychan, ar luniau Mair Rhiwlan, daeth Duwdod mewn baban i'r byd, a'i ras o derbyniwn, a'i haeddiant cyhoeddwn, a thros drosto ef gweithio ni gyd. Oh. Gras ein Arglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll. Amen. Amen.